a ddylid gwneud newidiadau. O, na'r te, dyma'r bedwaredd ia. 4-1, Daniel James. Smonach amddiffynol. Mae o ar ben I gêm. Mae o'n caru gwisgo'r Cris Coch. A mae'r dorf yn ei garu fo. Mae o 'di bod yn rhan bellach o 6 gol diweddar Cymru. A fe allai hynny o flaen y prif weinidog newydd olygu gymaint pan mae nos fawth yn dod hefyd. Plis, peidiwch di ystyru pwysigrwydd y dyn yma i'r tîm yma. Pwy arall fysa'n cael y bêl yma i lawr? Dyna'n pwynt. Wastio egni, ddim I Dan James. Syth yn wyneb yr amddiffynwr, a ddim yn ddisgwyl I weld o. Dwy'n y bêl, a wedyn gallu cadw I ben. Chwarae teg I Dan James. Y tueddyd ydy gan lot fawr o bobl I ddweud sgen hwn I mewn product. Dwi'n digon da o blaen gol. Ond ti'n gwybod be ar hyn o bryd, mae y llawn llawn hyder. Mae gen nhw'n jans o ddechrau nos fawr. Yep. A neitho byn ei beidio gown I weld, ond dwi mor falch fod wedi cael ei gol heno.